Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вай Эккхий махкахь ду. Вай беркате Эккхий махкахь маьждиг хьадолчуьнга гулам бина, кхайкхина ду. ТӀаккха инзаре дукха Эккхий эзарнашкахь, эццул лакхачу меттиг йолушехь, эзарнашкахь хьабаьхкина Эккхий бу вай, Ӏовхой махкара хьабаьхкина Эккхий бу, ГӀалгӀай махкара хьабаьхкина Эккхий бу, шайн дай цӀа, шайн дай баьхкина болу махка, Нохчийчоь хьабаьхкина вай тахана ГаланчӀожахь ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха кхузахь гулам бина, рузба деш, цхьаьний рузба деш, Дала беркат дойла. ТӀаьххьара 72, 75 шо хьалхий бен азан кхайкхина дац. Азан кхойкхийча, маьждиг хьадоьдуш гулам бу, Эккхий гулам бу. Нохчийн къоман тӀум йолу Эккхий тайпе гулам бу. Цара хьошалла кхайкхинера, АллахӀ Дела реза хуьлда, тӀаккха дуккха цӀемажош йолу Эккхий ги суна кхузахь. ТӀаккха массо а махкара хьагулбелла, вай Нохчийчуьра массанхьа хьагулбелла Эккхий бу, Дала сий дойла. Овхера махкара баьхкина Эккхий ги суна дуккха, Дала сий дойла, шайн дай баьхкина болу латтана тӀе хьабаьхкина. Дела реза хуьлда вайна иштта хӀокхул гена метте шера некъ баьккхина аьтту бар. ХӀинца дуьйна дӀа Эккхий ши паргӀат шайн цӀа а бохуш, шайн дай баьхкина латтана тӀе хьа а бохуш, шайн хилла долу кешнаш, мохк табеш, Ӏан йиш йолуш ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, Эккхийшига сиха шайн бӀов тайийтина, меттахӀоттийтина, хаза бӀов яра, вай цуьнга сатийсам бу. Дала мукъалахь, следующий, юххулани вовшахкхетара, Эккхий махкахь бӀов хьайоьллуш вовшахкхетар ду вай. А хӀинца ас шуна цхьа жиммалца вай керта гойтуш, гулам гойтуш, хӀума дӀахьожур ву. Массарна Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, нохчийн къомана сий долу, яхь йолу Эккхий, лом Эккхий, Эккхий. Шен вешега хаза вистхилар, хаза дош алар, доккха сагӀа ду иза. ХӀокху хьан мел веанарг тахана вела а луш, юьхь дуьхьал хьажарца, хӀокху хьан мел веанчо вела а луш, вовшега доцца дош аларца, и дерриге сагӀа ду. Оцу сагӀан коьртах йолуш йолу ял хьан ю? ХӀокху балха вай вовшахдогӀа, хӀара кхеча хир волуш вай паччахьна уггаре хьалха. Дала Ӏалаш войла. Абу Дужана бохуш пайхамаран цхьа асхьаб хилла, Делера салават-салам вай элчанна хуьлийла. Абу Дужана мила ву аьлча, Ухьуд дийнахь, Ухьудехь болуш болу тӀом дӀаболалучу хенахь, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шен тур Абу Дужана хьоьга дала лаьа шена аьлла, Делан элчано шен тур шега делларг ву иза. ЧӀогӀа коьрта хилла иза. Зубайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда Зубайрана, пайхамаран ден йишин кӀант ву иза. Ухьудехь леташ болчу асхьабашна юкъахь ша вара, пайхамаран ден йишин кӀант шича а вара ша. Цигахь Ӏела а вара, пайхамаран ден вешин кӀант Ӏела шича вара. Ден вешин волу Ӏела, ден йишин волу ша, тхойшиъ Ӏадда а витина, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тур Абу Дужанега далар хӀун бахьана ду техьа бохуш, цу дийнахь боьдуш тӀом болуш Абу Дужана ларвеш хилара ша аьлла Зубайрас. Дела реза хуьлда Зубайрана. Цкъа шен бӀаьрг кхаьчча, шен дуьхьал деш долу кескина дехьа бӀаьрг ма хилара иза. Юха шен бӀаьрг кхаьчча, сехьа бӀаьрг ма хилара иза. ТӀаккха машенаш-м дуьйцур дац шуна, инзаре-инзаре нах бу, ша болу нах снимать бийр бац вай, иштта хьажим, Эккхий махкахь хазаллахь гайта хьовзур ду вай. Иштта, тӀаккха иштта шира хьалха ма-хиллара, маргӀалехь ма-йийццара, иштта керта хӀума меттахӀоттаеш, иштта меттахӀоттийна ю. Эккхий махкара маьждиг а, тӀаккха иза тӀе а вахана, цхьа жиммалц шуна гайта хьожур ву со. Цхьа иштта шуна ма-гарра хьалха ма-хирра меттахӀоттийна ду маьждиг. ТӀаккха Дала беркате дойла. Иштта шуна гайтийта йисина йолу. Хьовсал. Дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь Ӏаш болу вай аьккхий, нохчийн тайпана аьккхий буй, царна дӀагайта Ӏалашо ю-кх вай хӀара видео. Иштта хаза шу махкахь беркате дуьххьара деш, маьждиг а деш. Иштта хаза шира маьждиг меттахӀоттийна, хьалха ма-дарра, шуна ма-гарра. Итак, друзья, мы покидаем. Сегодня мы были в гостях в родовом селении одного из старейших тайпов, нохчи тайпов, Лам-Аьккхи, или акинцы иначе называя. Сегодня мы были на открытии мечети, которая была закрыта 78 лет тому назад. Сегодня это историческое событие прозвучало через 76-78 лет, как давно не звучал здесь азан. И сегодня мы были на этом очень значимом для всего ламакинского тайпа мероприятии. Ещё раз убедились в том, что они очень набожные, большие патриоты. Что касается красоты, вот посмотрите, посмотрите это величие. Тысячи и тысячи акинцев со всех уголков нашей Родины, соседнего региона Ингушетии, с Ауховского района приехали на историческую родину, там, где всегда находится очаг, самый главный очаг всего ламакинского тайпа. Я хочу от всей души поздравить их. Я хочу пожелать им, чтобы всегда все акинцы были такие же дружные, друг друга любили, уважали, ценили. Мы ценим, любим и дорожим своим аьккхи тайпом. И поэтому уж что-что, кому-либо отдавать его никогда не хотели, не собираемся и не думаем. Все фитначи и нарнийцы, которые говорили, что Лам-Аьккхи или акинцы являются якобы отдельно или там представители другого народа, хочу вас огорчить, что именно акинцы, Лам-Аьккхи, являются стержнем этого нохчи народа, как и все остальные исконные тайпы нохчи народа. Поэтому от всей души поздравляю всех акинцев, ламакинцев. Желаю им в следующий раз, я надеюсь, в ближайшее время мы соберёмся, когда будет сделана родовая башня всех ламакинцев. Мы будем отмечать это великое событие. Огромная благодарность всем, кто сегодня построил дорогу, которые мечеть восстановили, которые приложили все усилия, чтобы самые отдалённые уголки нашей Родины могли приехать на историческую свою родину, нохчи тайп Аьккхи, Лам-Аьккхи. Дала аьтту бойла. С вами был Башлама. Мы продолжаем поездку по горной части Нохчийчоя.